Bono entagete nsabe nsabe omogaka oria Shibishi na abanto baria ba Jubilee mpaka nonya na omomura oito oyo otagete ng'a nkoboria are president. Inche nkore inche namokondama. Lakini ekero mokoirania inse mpaka mwarika chistatement mwaomoisia omosinini ochia korama mokane, inwe bono mwairanire koba abakungu. Inki gose deal nainche? Tiga konyoboa deal nainche direct. Kende gionsi oo. Omosoa moka moga Simba oh don't think ng'a moka nere is a, a weakling. Nainwe soki bakaino. Gose nabere igo? Eh, tiga torore abakungu babo. Nonya bagotire twanchire na bagotire basoki. Tobarore. Nonya amaino agure Inwe basoki, naende karatiga ndabori, our brother you are running for presidency, aiga gusii nengome yao, genda isiko iga iga yaani nebarimo yokerabe onye kwairwe eflag bearer otawakire kura. Lakini estori estori ng'a oo tobe ere ya, ya jaba ng'a oo omanyete ng'a gusii ng'a nsimba emechando inche simba nekura eyemo morarora Gachagua otenenire Kakoboa chigavana chiabo ikoyo chitigane gokora egasi chimojoini, ebabatigete ng'a inwe kora egasi neserekari retera abanto baito gento ki eke? Amagena. Abaikoyo bare 5 million. Torarora Kalonzo kagokania babo Mtula Junior batige mbakora gasi na serikali, ebagotebia ng'a kora egasi toumerane ekero chingaki chiabeire buya. Ekero ebinto biachire bono, inche ng'aki motagete ng'aki imoka korwa iga agwe, inche tobe naye, ntotare ense eye. Simba nimbwate chibesa ndakambeneri obo president, gose a president iga needs some money. Otakorancha nainche kiri, kende gionsi ndanyore gotabate, moure, ndente gusii iga iga.